Саха Республикатын үөрэҕин, тыа хаһаайыстыбатын уонна ыччаты министиэристибэлэрэ үһүөн холбоһон ыччаты үлэнэн иитиигэ туһуламмыт коллегияны ыыттылар. Оҕо кыратыттан үлэни өрө тута, таптыы улаатыахтаах диэн үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Дойду үрдүнэн 2005 сылга диэри үөрэнээччини үлэнэн иитиигэ, араас сатабылга уһуйарга, олоххо бэлэмнээх тахсарыгар диэн сорук турар. Коллегияҕа биһи корреспондеммыт үлэлээтэ. Федеральнай сокуоҥҥа этиллэринэн 14 сааһын туолуор диэри оҕону үлэлэтэр көҥүллэммэт. Онуоха региональнай үөрэх эйгэтигэр баар нормативнай докумуоннары көрөн сөптөөх табыгастаах ирдэбиллэри туруоран, механизмнары оҥорон оҕону оскуола иннинээҕи сааһыттан улаатыар диэри үлэнэн иитэр соругу туруораллар. Төрүт үгэһи саҥа ньыманы туттан илиитинэн сатаан оҥорор, толкуйунан тобулар ыччат тахсыахтаах. Бастатан туран дуальнай үөрэхтээһиҥҥэ, ол аата оскуола программатынан үрдүкү кылаастарга иккис үөрэҕин, ол аата бу рабочай профессияларга кини бэйэтэ докуменнаах тахсарын оҥоруохтаахпыт диэн, онтон кыраһаастаах оҕолорго эйгэни тэрийэммит, оннук хайысханы киллэрээрибит үлэлии олоробут. Күүстээх үлэҕэ кыратыттан бэлэмнээх эрэ киһи таһарылаахтык ылсар. Онуоха эрдэттэн тыа хаһаайыстыбатыгар промышленноска сыһыаран өйдөтөр, сырдатар үлэ барара тоҕоостоох диэн ыччат министрэ бэлиэтиир. Ыччат промышленноска тыа сиригэр мин инженербин курдук улахан проектар үлэнэн иитиигэ төһүү күүс буолаллар. Производство школаттан эмиэ тэйиэхтаах. Ол курдук ити эдэр ыччат промышленноска диэн ыытыллар проекка итиннэ холобура улахан промышленнай тэрилтэлэр үлэлэһэллэр. Аны билигин ити предпринимательство диэн биһиэхэ күүстээхтик киирэр. Хаҥалас улууһугар үлэ сынньалаҥ лааҕырдарыгар оҕуруот олордуутугар, сүөһү көрүүтүгэр оҕолор илии-атах буолаллар. Ону таһынан производствоҕа ыччаты сыһыарыыга былааннаах үлэ барар. Якутцемент диэн эмиэ улахан тэрилтэбит. Бэйэбит улууспутугар бар мохсоҕолооххо саҥа цех арыйда. Бетонный плита оҥорор. Бу бетонный плита оҥорорго эмиэ биһиги билигин үлэ хааччыр хэттуонча миэстэ аһылынна. Хэттуонча миэстэни биһиги бэйэбит ыччаппытын оҥорору сүмэрдии сылдьабыт. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар государственнай программа иитинэн республикаҕа тэриллибит агропрофильнай оскуолаларга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ техникалары, граннары биэрэр. Баар агрошколалар бары бэйэлэригэр подсобнай хаһаайыстыбалаах буолбатахтар. Онон бүттүгэр эмиэ вопрос үлэни эрэйэр. Агропрофилированный школалар истэриттэн ресурснай центрдары талан балары техника оборудование өттүнэн, учебное оборудование өттүнэн чөйдө хааччыйан, чахчы инникитин бу непрерывный бу аграрный үөрэхтээһиҥҥэ бу ресурснай центрдары туһанар гына үлэ хайысхатын уларытан тэрийэргэ былааннанан сылдьабыт. Күүстээх үлэҕэ үөрэтиини таһынан дьарыктаах буолууга бизнес-былааны хайдах суруйарга, харчыны сатаан туттарга кыра эрдэхтэн үөрэтии мантан тах эмиэ үөрэх чаһыгар эбии киириэҕэ. Ол биллэн турар уопсай нэһилиэнньэ туругар да, экономика сайдыытыгар да улахан суолталаах. Олег Колесов, Алексей Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.